Il était sorti hier dans la soirée pour aller faire la prière de Asr, je crois bien, oui. Futuro, c'est ça. Maintenant, quand il était sorti, il y avait une voiture garée devant la mosquée. Mosquée Aladji Daouda, à Solo Primo, Koloma, juste à côté de chez lui, à quelques 100, 200 mètres de chez lui. Du coup, il était sorti et là, on l'a traîné de force dans la voiture. Après, il y avait des motards à côté. Ils ont vu la situation et du coup, ils l'ont poursuivi. Ils ont poursuivi la voiture en question. Et c'est là-bas qu'ils ont eu à faire ce qu'ils ont eu à faire. Alors, ce jeune, on m'a dit qu'il est dans le quartier. Mais sincèrement, moi, je ne le connaissais pas. C'est un motard. C'est un motard, c'est un voisin, en fait. Il voulait sauver Alassane Diallo dans cette situation, mais malheureusement, il n'a pas survécu. Il n'a pas survécu. Que son âme repose en paix. Ɓe inni El Hadj Alassane nanngaama. Mais hakkille amen ƴetti, haray peut-être ko ɓe ka armée ari. Par après, ɓe laɓɓinani men, ɓe inni, a, ko bandi on nanngi mo naɓi. Fii ɗun on pitaaka fii makko. Ka bimbi ɗoo, mi décide min kadi mi ar mi annda ko wonno fewndi. Ko ɗun woni sababu argol lan haa ɗoo. Haa non ka fewndi ɗoo taw on tigi on pitaaki goɗɗun ko laaɓi. Waawataa innude ɓe arii maa ɓe araali. Parce que ko bimbi ɗoo mi ari. No waawa wonde taw woɓɓe ariino hanki. Parce que woodii ɓe mi yi'i tawata ko bii hanki ɓe arde ga. Haa ka bimbi ɗoo. Donc si mi innii ɓe araali haray ko haalugol sembe. Mais ka tigi tigi, miɗo ɓuri e tamƴinaade woɓɓe ari e maɓɓe. Woɓɓe kadi no arde. Senngo oo mo mi anndi ɗoo, no o woniri non. Si tawi wonoo o sabaabe wallugol yimɓe nanngaama hannde, anndi to mo heɓirta on si nanngaama haray suno njano aranii ma. Ka men ɗoo no maapini, wallaahi. Si tawi saahibi a waawataa hiwde haa moƴƴa, ɓe hiwantaa ma haa moƴƴa, ɓaa on tigi muta ila hanki haa hannde, no yurmi. Yo Alla hinno mo yaafo, yaafodan mo e yaafaaɓe. Ko e bawgal Alla waɗi goɗɗun ɗun. Parce que kamɓe ɓe humpitike, ɓe anndi himo nanngaa, ɓe fiɓuno ahadi nanndi yo ɓe eto haa tawa kanko o yahaali. Ko e nder ndin jihaadi ɗon tawi kanko o luttay e mun ɗoo. Nder ko mi humpitii kon ko mo Tanga, Maasi.